Þá er komið að lið 9, skýrsla bæjarstjóra. Ásthildur Sturludóttir bæjarstjóri, tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Og hér kemur það helsta sem hefur verið á döfinni hjá mér núna síðustu 2 vikur. Og enn og aftur er það gerð fjárhagsáætlunar sem ber hæst og er fyrirferða mest. Þess fyrir utan þá tók ég þar síðustu viku á móti japanska sendiherranum Rotario Suzuki og það var óskaplega ánægilegu fundur. Nú í byrjun síðustu viku hittum við kollega okkar í Dalvíkurbyggð og ræddum samstarf og samvinnu og það var sömuleiðis mjög góður fundur og áhugaverður fyrir margra hluta sakir. Nú ég og aðstoðarmaður minn Hulda Sif áttum fund með SSNE varðandi mögulega nálgun á framkvæmd vestnorrænu menningarhátíðarinnar listin að lifa á norðurslóðum og er það mál komið í góðan feril hjá SSNE. Nú síðustu vikur hef ég ásamt forstöðumanni umhverfismála farið í heimsóknir forstöðumanni umhverfismála og skipulagsstjóra farið í heimsóknir og skoðað hin ýmsu svæði í sveitarfélaginu þar sem við erum í uppbyggingu eða í stöndum í endurbótum. Ég verð nú að segja að það er nauðsynlegt að fara reglulega á rúntinn og skoða umhverfið og hvetja atvinnurekendur til þess að huga að nærumhverfi sínu og taka til og okkur hefur hvarvetna verið vel tekið og bara almenn ánægja með það sé litið við. Nú, það var ánægjulegt að fagna með Sigurði Inga Jóhannssyni innviðaráðherra, stjórnendum og starfsfólki húsnæðis- og mannvirkjastofnunar í síðustu viku þegar tilkynnt var flutning á 5 sérfræðistörfum hingað til Akureyrar. Þetta er mjög jákvætt og ekki síður mikilvægt því þarna er að ræða sérfræðistörf sem við þurfum sárlega á að halda. Nú seinna sama dag heimsótti ég Grófina en þar fer fram gott og mikilvægt starf sem hefur ég myndi segja gríðarlega mikla þýðingu í lífi margra sem sækir sér stuðning og stundum einfaldlega bara til þess að halda daglegum dampi þegar andlega hliðin er brothætt. Og síðasta verk þess dags var að sækja aðalfund menningafélags Akureyrar. Og það var heldur betur ánægjulegt að sjá hversu gróskumikið starfið er og hvað reksturinn hefur þrátt fyrir allt tekið kipp. Nú stjórnarfundur þekkingavarða fór fram síðastliðinn 5. og í gær var svo fundur með fulltrúum heilsuverndar og aðalfundur menningafélagsins Hofs og svo undirritaði ég rekstrarsamningu við fulltrúa frá siglingaklúbbnum Nökkva rekstrarins á félaginu. Og svo hófst dagurinn í dag með bæjarfulltrúum á kynningu og auðvitað fleiri aðilum á kynningu á hagkvæmni mati á byggingu líforkuvers á starfssvæði SSNE. Ég þakka fyrir mig. Þakkum bæjarstjóra Ásthildur Sturludóttir fyrir. Eftirfalda fundagerðir laða fram til kynningar afgreiðslufundur byggingafulltrúa 20. og 27. október 2022. Bæjarráð 20. og 27. október 2022, fræðslu- og lýðsráðs 17. október 2022, skipulagsráð 27. október 2022 og umhverfis- og mannvirkjaráð 18. október 2022. Hægt er að nálgast þessar fundagerðir á heimasíðu Akureyrarbæjar. Annars bara þakka ég innilega fyrir góðan fund og tek undir orð margra með þetta verið málefnalegur umræður og fundi slitið 18:21.